for Dschang na some woman sef sef wey as wey e come for glad big day, e no like see as wey the big day e take pass. All the one dem so, we go bring am for wuna this afternoon. Big Pa talk e dey tell we say wetin? Say even as wey fruit tambo e food dem small, e dey so so run fast pass elephant. I say even as wey fruit tambo e food dem small, e dey so so run pass elephant. Hon Etuge Divine for Isokolo, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. We glad for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Chapter 2 for tori for number 21 day for inside number 5 moon. Tori for this afternoon, we go start am na with the palava for road accident, palava accident for road. Make we take wuna go for a place wey dem call am say Bekoko, na for inside Douala here, country people dem, wey accident e be happen for dey. E dey na for inside this weekend so, country people dem, wey accident e pass for dey. Na amateur image wey we dey show wuna so, wey e dey so small motor wey dey carry 18 people dem, e knack head with some big big motor so for that side for Bekoko. E be dey na for night wey this accident e happen, and inside the accident wey happen, tori wey e enter for we ear, e dey try for tell we say wetin? Four people dem sleep straight one time for place wey the accident e happen. Then other people dem dey too wey dem be get wound. And this motor, according to wetin wey happen, na so so palava chapter for overrun. Even our man sef sef wey send we image for this accident wey pass, e sef sef e heart be dey cut for the kind thing dem wey e see am for that accident wey happen for that side so for Bekoko, wey e concern motor wey e dey carry 18 people dem and some ngongoro wey e be make am so for that side. So four people dem, dem die for inside that accident wey e pass for Bekoko. Sabi say governor for Southwest, Oga Bernard Okalia Bilai, e sign book, and inside that book e talk say 7 o'clock, I say wetin? 7 o'clock, peoples dem no get for dey turn turn. And sabi say that book wey e be sign am, e be sign am na for Friday, as wey dem be dey wan glad number 20 day, say 7 o'clock dem no wan see people dem for outside. Okada people dem in particular, dem no want am say make dem dey turn turn. But even as wey governor sign book, some trong head people dem dey wey e dey so dem no dey fear no nothing. Na pharmacy this for that side for Molyko wey dem broke enter for inside. Yes, as wey dem say make people dem lock place, all man shidon for house, some one dem dey wey dem dey waka enter for pharmacy, see ladder wey dem put am, dem climb on top that ladder sotey enter broke pharmacy, enter for inside pharmacy for that side so for Molyko. People dey only wake up for this same time, dem say, "Chai, thief people, thief people." So dem dey ask am say, no be if ngomna sign book, e mean say na Kamamburu peoples, police or gendarme dem get for dey turn turn for the whole place, no? So people dey wake up see pharmacy wey people dem don enter for inside pharmacy for early this morning time. Na who dem enter? And when dem talk say make people dem no dey turn turn, how people dem manage turn turn sotey dem dey thief for inside pharmacy? Na the big question that. Yes, na one place that wey the thief people dem enter. See another place. This place na place wey dem dey sell mimbo dem. Dem be feel say dem don keep money for corner, so dem go knack knack that place, knack knack the place, knack knack the place. Then dem look, spy for inside for see whether money dey dey. Dem don spy, dem no see no money. Dem see na only paper dem. Dem no do dem no nothing again for dey. So na the thing that wey happen for that side for Buea. And for talk say wetin? Dem say make people dem no turn turn for 7. Okada people dem in particular, say from 7 make all man shidon for house. But how thief e dey so so happen? Na the thing that people dem no fit understand. Dem be feel say dem don keep money for dey, dem for just open am, open am, then drag the thing for outside. But market e wowo for dem this time. Market e be wowo for dem. Dem no be fit for take the money or dem no fit do no nothing for that side. Money no be dey dey. So dem only enter na for inside pharmacy. We be meet up with one of the boy dem for that side wey e dey sell for that place wey dem come broke am enter wey dem no see money. Make e tell we talk. I don come for open my store for here. Na Supermont place dey Daniel. I be surprised to see say thief people dem, who na who I no fit really expect, dem don come broke our place for here. This one na place wey our counter dey, na our store this. So dem feel say sometimes we dey keep money for here, then dem don come broke. Obviously, dem no even penetrate for enter because maybe dem just peep from this small hole dem wey dem broke for there, dem no see no nothing. Then dem go na for give our neighbors dem for Africa place dey, but I no fit say with certainty whether dem take money for there or dem no take am. Yeah, for this pharmacy, for pharmacy for here, for Mount Zion Pharmacy. Well, wetin wey dey surprise me, wey dey over wonder me, na say communique don comot say as from 7 o'clock, make no man no dey waka, motor no waka, bike no waka. Obviously, any man dey feel say at that time of the night till morning time, na police, security people dem get, na police dem get to ensure security. But if this kind thing dem fit dey happen after that 7 p.m. till 6 a.m., wey na police dem dey ensure security, me, I be bound for dey ask this question: which side the security dey? If we fit dey sleep for our houses, feel say police dem dey ensure security, till this time we dey experience this kind thing dem. Me, I dey wonder. The other time wey dem issue the first communique, dem still broke for our very store for magazine for backside. Again, dem broke for some bank, just a neighboring credit union opposite here. If like dem move communique say make people dem no fit dey waka, obviously man wey dey waka for that time, I feel say na security man. But I no fit talk say na security people dem dey broke place. But my problem na say if people dem fit dey waka after that time, people dem don like, dem no want for adhere to the order wey government don give am. So obviously police dem get to that time for attack that kind people dem, dem get to catch the kind people dem. Because I no fit sleep for my place. I even hear dem dey broke door for night. I comot for outside because I know say if I comot some So na one of the person that lucky too say e sense, e waka quick quick for that side, e no be keep money for that side same place. If no be so, e for wake up for morning time, e no see no one eye money for that side. So na the big big question that, and that place dem dey dey na only for corner road wey normal normal, if all man e eye e dey shine, dem be get for see people dem wey dem dey broke enter for that pharmacy or even for that business place wey dey broke enter for dey, as wey 20 May e turn to number 21 day for inside this very moon. We go left that two palava for quarter, we enter now so for Ngando for 20 May. First, we wan say congratulate for Oga Governor for Littoral Region, Samuel Dieudonné Iba Dubois, and all people dem wey be join hand for this number 20 day for this May for pass fine. Na for seka say wetin? Sabi say my eye e dey ever look place. So we be go look that big big poster for dey wey dem dey ever write am, you understand? Whether some small thing dey for dey. So we dey congratulate say even na so we dey talk, e mean say dem dey hear we one one time. So for now, we see am say no, dem don try for adjust all thing, you understand? Edition wey be get asan on top for 1st May, this one dem don understand, e don change. Then even that 46, dem don understand say 46 no be na 42nd, na 42nd or 46 sitting dem, or na wetin dem use for write am. So we wan say congratulate. When e bad, e fine say make we talk, and when e no bad, we dey give congratulate for Samuel Dieudonné Iba Dubois and all people dem wey dey join hand for say make 20 May pass. Na so we like am for see am, say make all thing e turn up straight. Na for show say true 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 true, Cameroon na bilingual country. We go enter now for the May 20 palava in the proper. Make we take wuna for Manjo. Wuna sabi say Manjo, even as wey dey declare big day for May, Ngando for national unity, big people dem dey laugh, all thing e dey. Musanga, dey give am for people dem wey dem be get for give am, and e be be na big big glad after wey dey give musanga for people dem. Kamamburu people dem, na dem sef sef dem start waka. Kamamburu police and all the other people dem wey dey dey for that side of Manjo, na so dem waka. After big commander for man wey look march pass, e go salute DO. Then after that one, e be be na small pikin dem, primary school, secondary school, na dem dey take time for march. Sabi say the pikin dem dey march sef so for that side for Manjo, water no dey. Yes, some quarter dem for Manjo dey wey water e no dey. But not as wey the thing waka, dem say no, national unity na national unity. Even chief dem sef sef, you dey see dem na red cap, all dem be dey dey. Meeting people dem o, dem be dey dey. All the one dem so na for glad big day for National Day. And for that side for Manjo, all thing e waka straight, no confusion, no nothing wey e pass for that side. So big day for Manjo, even as wey water no dey for that side for Manjo, e waka fine. Make we hear some people dem now so for that side for Manjo, dey talk for we wetin e dey happen. Sabi say dem sef sef dey talk palava for Northwest and Southwest, and dey talk too say make Nkunkuma e try for shidon for one chair so that peace e go be for country. Make we hear dem. My brother dem Anglophone, I say unity na the big value wey man fit get am for this ground, so that we get for fight only for unity. If we divide, we no fit build the country. So make we try how this day for 20 May e be na one unity, make we take am go before, make we no take am only for say e be na for today. Make e be unity every day. Make we be from Southwest to Northwest, from Manjo to Mamfe, Eyang, Atenako, for all that side, make we be unite. People don come for plenty for Manjo. E find say we dey wait chef de l'État for trouver solution for the problem. Dem dey wait people wey dey come for all the side, say dey come, say dey come good. No palava no dey. Dey talk say some people, chef de l'État go trouver solution for the problem. So na so the thing pass for Manjo. We go comot for Manjo, enter for side wey dem dey call am say Loum. Na so so for palava for 20 May for that side, for tell you say wetin for side for Loum, march, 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 e waka too fine for place wey dem dey call am say wetin, Loum, after wey oga divisional officer e come for field. Sabi say tradition too e be dey na say wetin, musanga e must to first give am for people dem wey dem don dey work for show say make country e tanap one, make country no divide. After that one, e be dey na time for oga DO sef sef for tanap see as wey Kamamburu people dem dey make march, march, march for pass before all people dem dey be comot for that side so for Loum country people dem. You dey see am, you dey see am. Yes, na Kamamburu dem sef sef that. March all things so dey pass. After that one, na primary school dem sef sef dey waka small small. Fine fine primary school pikin dem, dem na future Cameroon dem wey we dey talk say future leader dem for country. As wey primary school dem sef sef dey march, do all their kind style dem, show oga DO say na thing this wey we don talk say one day na for inside peace, no na for any kind of thing. Na so too all dem too dey sape for the different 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 kind country country people dem wey we dey for inside country. Oga DO sef sef clap hand sotey hand e be almost comot for inside e skin for cut, only for seka say wetin, this small small pikin dem dey march, over sense for their head e make the small pikin dem for sabi. Yes, see the one own flag, see flag, you see flag, you see goat. Mami dem don tire all. Dem don tire, dem don tire. So one dey dey waka dey anyhow. Flag e don loosen. Flag e don loosen. Mami dem no even get dem time, dem just dey waka. That one na disgrace, no? So this small pikin dem sef for other primary school dem sef, all dem be march, dem be show say no, Cameroon na one and people dem no get for divide am. Meeting dem sef sef, dem be join hand for enter for inside this palava so for Loum. So for Loum side, march, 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 e happen fine. But something happen for Loum. Wuna sabi say for Tombel, place e be dey hot. So as wey Kamamburu people dem dey come turn so for that side so for Loum, as wey people dem wey dey march dey see Kamamburu, confusion enter for Loum. Wuna see am. Ne courons pas. Les choses sont sous contrôle. Calmons-nous. Ne courons pas dans tous les sens. Yes, this confusion for that side for Loum, country people dem, as wey I talk, e happen na after wey people dem dey be dey for Ngando place, dey see all kind of gun dem wey Kamamburu people dem don comot with am, dem dey only come turn wey dem be get for go for that side for Tombel. So confusion e be enter, but that one e no be disturb the big Ngando for that side so for Loum, country people dem, as wey plenty plenty other kind people dem too dey pass, show we their own kind style dem wan march. One dem wey dey shidon for on top taxi, one dem wey dey march pass with the juju, and even mami dem for Cameroon Renaissance Movement wey dey put hand too for head. Make we see am. Sur les chasses et être, n'est-ce pas, sur les rochers comme à Loum, ce n'est pas facile. Voilà, c'est-à-dire que pour nous, la masse qui veille sur sa So junju all man e comot for make national day. Na im mean say all man national, whether na junju, no be junju, you be national man, you be national man. Make we hear one of the people dem, SDF, their big person for that side so for Loum, e talk for Jacques Nomulomi microphone. Say unity dey for Cameroon. Seka say time we dey make the march pass, we come only to fight say unity turn back. I think say for say that unity be again like for last time, e find say problem for Northwest and Southwest be solved. We dey for march pass here. We friend wey dey for that side, dem don enter for bush. Some dem na for Nigeria. Let me say it's wrong for talk, for accept say unity dey. Trouble dey for inside country. I dey so na for Loum. People don comot Tombel for near so so come flop for Loum. Some people dem dey sleep or dem by 10, by 20 for inside house. That problem very serious. Seka say we dey talk for all dem now, we dey see that people dey come, all that people dey pass. We no know who be who. You neighbor, we no fit know you farm. Farm dem, dem don flop na for inside, flop, farm don flop by people wey dem come na for Northwest, Southwest. I think say vraiment that problem dey for strong, e dey for thick. And the thing wey French call say ampleur, e say for take place. That big problem dey there, no be small one. Dem be think say na small problem that, so problem hard there. So na one of the person dem that for Social Democratic Front, SDF, for that side so for Loum, e be dey talk for Jacques Nomulomi microphone. For that side for Bamenda, we go first turn turn for show na the face for food market. E mean say market wey dem dey sell only the kind of thing dem, una understand, no? Na for there wey we start with our own big day for inside Bamenda. E be dey na total country Sunday. No business man e no be comot for outside. All people their business place e lock. No man e no be dey outside for number 20 day for inside this moon wey dem be dey glad national day for that side for Bamenda. The only people dem dey get heart, dem be come sell their small thing dem. But one man for comot for outside for buy, e no be dey. Na one one person dem be dey pass. All man e run enter for e own side for seka wetin? For seka fear for thing wey dem no sabi wey e fit happen for that side for Bamenda. So na the face that for market for inside Bamenda, as wey people dem be dey glad 20th May for that side so for Bamenda. Now make we take una sef sef for inside field side wey dem ngando sef sef be dey pass for inside Bamenda side. Sabi say all man wey be wan go shidon for corner governor or even for grandstand, e must to open e hand. All man e must to open e hand. Dey look out thing dem wey you don put am for inside your skin, whether you don hold na some shaker shoot wey you wan go put something or some bomb e dey for your system. So Kamamburu people dey check all man before e pass. But as wey oga kpatakpata for Northwest, Adolphe Lele Lafrique, e land, na so too ngando too for that side for Bamenda e start one time one time. And wetin e start with ngando na musanga. People dem too wey dem don dey see say make country tanap one, na so too oga Adolphe Lele Lafrique e put dem musanga and the other big people dem dey dey there. Kamamburu dem sef sef, na dem dey start make march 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 for that side so for Bamenda. Dem march with their foot, dem march with their motor, show we all kana kana motor dem wey dem get am, all kana kana shaker shoot dem wey dem get am for that side. Primary school dem sef sef dey follow for back. Then after that one, university, college and even political party. But sabi say for party side, people dem wey dem march na only UDP. Yes, UDP wey una dey see dem so with that yellow clothes wey dey say United Democratic Party, and M Arusi with with their hand dem on top their head with CPDM. Yes, na the three political party dem that wey dey make march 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 for that side so for inside Bamenda for palava for 20th May. Pa Ni John SDF party, e no be even make march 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 for that side for say wetin? Some other chief dem too for Bamenda, for Mezam, some of dem too dem be deny for come for that ngando for 20th May. But sabi say Oga Adolphe Lele Lafrique, e say whether e go up or come down, e glad plenty say ngando e pass fine. We go take wuna go for side wey dem call am say Kumbo. For Kumbo too for Northwest, so so palava for number 20 day for this moon, Country Sunday na im wey e be dey for inside Kumbo. Yes, Country Sunday na im wey e be dey for inside Kumbo. Wetin happen? Business people dem all, dem be lock all their place dem. No business man no be dey. Even for inside quarter wey we turn turn for check whether we fit even see one man for road, all place quiet. No nothing no be dey happen for Kumbo. As wey even people dem dey ever shidon for here for make business, e no comot. But this one sef sef, e no be worry no people dem, as wey dem ngando for 20 May, e so so pass for big ngando ground for that side so for Kumbo. Country people dem sabi say Kumbo na headquarter for Bui Division for that side so for Northwest. And all man too wey be wan go enter for that side, e be get for wait do wetin? Dem be get for check yi. And for grandstand too, Kamamburu sef sef, dem be tanap for outside so that any man wey wan make any kind of thing, dem go just finish with yi one time. Na Kamamburu sef sef dem start march past, and Kamamburu dey take 22 minutes for make march past. Then after that one, school pikin dem come. Place wey school pikin dem no be dey plenty, e be dey na Teachers Day for that side so for Kumbo. Teacher dem sef sef dem march for place wey school pikin dem no be dey. But Oga SDO talk say, "I glad plenty say after all, the march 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 e so so happen, so no trouble no dey." Na so the march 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 e pass for that side so for Kumbo. We go go for that side for Tombel wey e be hot too for Tombel. Sabi say normal normal, ngando be get for pass for Tombel for early morning time. We turn turn for Tombel, all people dem don run enter for Sosongo for seka the gun wey e be dey hala for all side. Kamamburu people dem dey turn turn, turn turn for all quarter dem for Tombel. All man e door e lock. One dey dey wey dem don enter na okada, enter na for run go outside Tombel. As wey we dey enter Tombel, even we own tori man sef sef, e no be get enter Tombel anyhow. Dem be charge e skin. Yes, na Jackie that. Jackie sef sef dey charge all e skin for check whether e dey with some small e shake and shoot. Open that bag small. So Kamamburu people dem all dem be dey dey as wey shooting e be happen for that side so for Tombel. Sabi say this shooting wey e happen, e start for 8 o'clock sotey na around that kind of 1 o'clock wey shooting e last last finish. And as wey the shooting finish, Oga DO for that side, Yam Yona, talk say lie lie to lie lie, big day e no fit pass wey dem no even make some small march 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 for that side. Yes, so march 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 e be happen for that side so for Tombel. And since na big day, na only Kamamburu people dem sef sef dem march, and na only dem sef sef dem be shidon for grandstand. All population e don run go yi. Yes, all population e don run go yi. Dem talk say dem no want dem palava. So all man e run go. So na only dem dem march, and the march e pass for 5 minutes. So na so the thing e pass for Tombel. We go run go for Eseka side so so for chapter for 20th for May. For corner side for Eseka side, sabi say for Eseka na only two party dey dey for that side for Eseka. You get UPC and CPDM. After wey march e finish, dem sef sef dey decide say wetin? Make dem turn turn for the whole town for talk say make peace e turn back for country. So Eseka side, we get all Cameroon people dem dey join CPDM, dey join with UPC for march inside the whole town. This one na after wey dem don finish march for place wey dem dey make march for inside that side. So even Oga Mayor sef sef e be join the march for talk say wetin? Make peace e dey for inside country. So UPC and CPDM, dem no look say dem be opposition people dem or na say na ruling party. All dem dem be join for say make dem waka for the whole Eseka, even go for that side wey train e be craze for Eseka side, for say make all dem dem waka for make peace for inside country. So na so the thing e be pass for that side so for Eseka after wey march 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 e finish for the main ngando place. Dem sef sef dem be join UPC, CPDM, dem join for say make dem march for palava national unity. We go finish tori this afternoon with Dschang for corner side for Dschang too. Thing wey be happen for Dschang as wey dem dey march na the thing this. We be very sorry, but na mami too that wey e be come say e be wan come march. Last last, mami e be get some small problem. And tori wey e enter for we ear now na say the mami e be last die as wey dem carry yi go for hospital. Mami be come for come glad 20th May, but e come be for march pass place, e no last shake again. E be get some small shaking, so last last dem carry yi go hospital, and the tori wey meet up we na say the mami e last die for that side so for Dschang. So na the one bad thing that wey e happen for 20th May for that side so for Dschang for Menoua. We dey talk big ashia for mami for that family and the family people dem for this mami wey dey die. So na so we see country for this half time. Sabi say we be get for come back for Balangi and Ekona as we see am, but we surely bring wuna that image back tomorrow. We get this announce for make am, country people dem, pikin e don lost. We get this photo, make we show wuna that photo. Any person wey don see the man or this boy pikin wey dem dey call yi say Tchakounte Rostand, dem talk say the boy head e no tanap fine. Na yi mean say boy head e dey shake small. So yi name na Tchakounte Rostand, and yi papa Tchakounte Rodeo e dey beg any person wey don see this pikin. E run, e disappear for house for Wednesday, number 16 day for inside this moon. And dem say Tchakounte Rostand e be wear some jean trousers and some half clothes wey dem write am on top say Adidas. As wuna dey see am so, na so e be comot for house that day. And this pikin e dey talk small, e dey talk French fine. And papa dey beg any person wey dey keep this pikin or e don see am, make e try for call this tingling tingling number dem, 672 647 665 or 674 023 614, or e bring yi for Equinoxe Tori House. Big big dash e dey wait you. Make we take am too for French. Monsieur Tchakounte Rodeo annonce la disparition de son jeune frère âgé de 20 ans, l'a nommé Tchakounte Rostand, ne jouissant pas de toutes ses facultés mentales. Au moment de sa disparition, le mercredi 16 mai 2018, Tchakounte Rostand était vêtu d'une pantalon jean tricot rouge Adidas, portait des chaussures noires rouges et s'exprime en français. Toute personne qui hébergerait ou apercevrait le jeune Tchakounte Rostand est priée de la conduire à la radio Equinoxe ou joindre les numéros suivants : 672 647 665, 674 02 36 14 contre une très forte récompense. So, country people dem, na so we see country for this half time. Sabi say side wey tori dey, we sef sef we dey learn for dey. Make wuna continue for follow program for Equinoxe Tori House. Ambassador go turn back tomorrow with the other tori dem. Wuna hold am tight.